Çok uzun zamandır sizi balıkla tanıştıracaktım. Arkadaşlar, bıyıklı kedi balığı. En ufak bir tehlike hissettiği anda sırtındaki okunu çıkartıyor arkadaşlar. Şöyle biraz kaldırayım. Bakın, hemen kaldırdı okunu. Ve o ok elinize battığında 15-20 dakika kadar bir yanma olacak. Yarım saat kadar bir yanma olacak. Sonrasında geçecek. Bu balık zehirli balık arkadaşlar. Bu balık Süveyş kanalı göçmeni. Burada hiçbir alta yaramıyor ve biz bu balığı yemiyoruz. O yüzden bu balık istilacı tür diye kesinlikle bırakmayacağım arkadaşlar. Belki linç yiyebilirim ama gerçekten istilacı tür. Bilenler beni gerçekten anlayacaktır. Hoşça kalın. Kanalı takip etmeyi unutmayın.